Apni khan sob ke swagat kuri ase Hornbill TV te. Hornbill TV aji 500 rupees laga upor charcha jai thakia toh discuss kurile ase. Etu charcha toh thik ki laga ase koile toh social media khan te bishi viral ja ase. Aru etu messages khan jai thakia toh ki laga ase koile toh 500 rupees te star sign thakia poisa khan toh fake 500 rupee note ase aru etu chulabole naparibo koi kene manu khan social media te etu janai di ase, especially WhatsApp te. Aru moikhan itya etu display kuri ase. Etu koa nishina etu WhatsApp message te thik ki koi kene ase koile toh etu maiki ekta 500 rupees so loi jai kene etu IndusInd Bank te dia toh etu IndusInd Bank khan toh etu star sign thakia la poisa toh aru tai ke wapas return kuri dia, etu poisa toh hosa la nohoi koine return kuri dishe koi kene enia message ekta viral jai ase. Manu bishi bi etu news toh bisas kuri ase, aru kunba toh confused, aru hosa jania khan toh eneka tahan bi confident thakia la bi ekta dikhi pai ase. Hoile bi etu news toh RBI hoile bi bishi bar address kuri dia la bi dikhi paishe. Hornbill TV pra etu 500 rupees la upor charcha jai thakia toh fact check kuri saishe RBI laga website visit kuri kena. Hoile bi RBI la website toh visit na kuri age te press statements khan bi saishe. Aru etu star sign laga upor, star sign etu poisa khan te thakia laga upor bi address kuria in terms of 2000 plus press release ase. Hoile bi etu tak hoile bi manu panic kuria aru kunba toh etu fake news bisas kuria laga bi ase. To moikhan apni khan ke ekta kobole mon ja toh etu 500 rupees te star sign thakia toh fake poisa nohoi, hoile bi etu poisa bi cholabole paribo. Aru etu star sign toh kile poisa khan te thake koa toh Hornbill TV pra reality check kuri kene ja toh moikhan jani pa toh apni khan ke samjhai dibo. Aru etu moikhan apni ke samjhabole mon thakia toh etu 500 rupees te etu star sign toh kunba star sign toh yate pai jai, etu alphabet aru number laga bich te. Aru etu star sign toh kile thake koi kene RBI pra samjhai dia toh etu star sign toh thakia laga matlab toh ki ase koile toh etu poisa toh either reprint kurishe na replace kuri dia laga sign ase koishe. To etu poisa toh print kuria homoi etu 500 rupees hoile bi piece 100, 100 piece 500 rupees hoile toh ekta bundle ase. Aru etu 100 piece print kuria homoi kuntu kuntu te etu galti thaki ja, defect thaki jai, etu star sign pra replace kuri de. Tahan etu 500 note toh 100 piece print kuria nishina etu star sign thakia la bi 100 piece print kure. Aru kuntu te defect ase, tahan etu star sign thakia la pra replace kuri de. To etu la matlab hoile to etu star sign thakia to defect thakia poisa khan he ase, hoile bi etu bi cholabo paribo. Etu la matlab to etu star sign thakia poisa khan to komti hobo, kile hoile defect thakia khan to iman na thake. Aru etu ase etu laga reality to. Aru etu to khali etu 500 rupees ekla te na thake, hoile bi 10 rupees, 20 rupees aru 50 rupees te bi sob te bi etu kuntu kuntu poisa te defect ase, etu te star sign etu to thake. Aru etu bi valid ase, dusra poisa khan kiman valid ase, etu bi equally valid ase. Aru fake news spread kuri thaka to etu laga reality to RBI pra bi July 27 te bi address kurishe. Address kuri dia nishina bisas ase, manu kun kun confusion ase, aji RBI la press statement Hornbill TV pra fact check kura to jani kene apni khan bi confusion to na thaki jaishe koi kene bisas ase. To moikhan aji etu la upor aru ekta kotha kuribole mon thaka to social media laga usage. Etu social media to bishi powerful platform ekta ase, aru kuntu moikhan misuse kurile to manu khan sob ke confused thakia la state ekta te rakhi diye. Etu nimite moikhan la hat te ki laga power ase, etu bi misuse na kuri kene thik jaga te hi cholaile bhal hobo. Aru moikhan ekta conclusion kobole mon thaka to, moikhan PIB, Press Information Bureau te bi sai kene jaile, tahan bi clearly koi kene ase ki RBI pra etu likhia to, etu to 500 rupees ekla nohoi, hoile bi dusra poisa khan te bi star sign thakia la to pabo koi kene bi janai di kene ase. Aru clearly etu likhia nishina moikhan aji apni khan ke etu RBI laga tahan pra press release dia to apni khan ke janai di ase. Itya karne iman hobo, moikhan ahia din khan te hoile bi aru alag alag fake news khan hoile bi eneka debunk bi kuribo, aru hosa na misa ase etu news khan bi apni khan ke updates ani thakibo. Itya karne iman ase, moikhan apni khan ke updates khan ani thakibo.